ib tsoom niam tsoom txiv tsoom saib sawv daws yom, tsoom phooj ywg sawv daws. Hnub no kuv yuav los thov kev pab na yom, los thov kev pab ntawm nej sawv daws. Kuv tsim muaj ib tshooj YouTube thiab yom, kuv tsim muaj ib tshooj YouTube thiab uas kuv sau ua kuv lub npe no yom, kuv sau kuv lub npe hu tias Xim Lauj no, kuv yog xeem Hmoob Lauj ces kuv sau ua Xim Lauj. Tab sis sau npe ua phas xas Askiv xwb na yom, sau npe ua phas xas Askiv xwb. Thov ib tsoom phooj tsoom ywg tsoom saib sawv daws saum huab saum cua saum no, yog leej twg muaj YouTube thiab no ces txhob ua siab deb es nej ho pab txhawb nqa kuv thiab, pab tiv tas kuv thiab es kuv mam ho pab txhawb nqa tiv tas rau nej thiab yom. Thov kom peb sib pab nyob rau hais tias sawv daws yuav tsis xav li cas yom, sawv daws yuav tsis xav li cas ho tus ho xav li cas los thov txim ntau thiab na yom, thov txim ntau thiab uas kuv tau los tshaj me ntsis clip video no rau saum huab saum cua no rau peb thiab yom. Ua tsaug ntau.